Good morning guys, no. So karon wala man ta ka duty. Diri sa ta ni mangilig sa ta diri sa balay guys. Mula ginutuan og mata. So wala ta ka duty karon guys, no. Nilig ta daw. Nilig ta ginagmay kay tagsara ta makatambay diri sa balay. Muli na atong trabaho inig kabuntag guys, no. So sabay tanaw sa camera guys. Niligta kay wata ka duty kay dugay kay pakamata guys. Imo pa tayo ka duty ano. Inaana di itong puro may ligta guys, no. Good morning. Ugma duty na po ta guys. So di man kabalo manilig day guys, oh. Di kabalo manilig.